Nkoos. Her blood. Over there at Hat Nong Gw Hospital, Hat Nong Gw doctor. My sister. I tried to call my mom, but she didn't answer. She just sleeping. Yeah, I call her on Facebook. I don't know why. Niam no ces tau tib co tub xeeb ntxwv nyab xeeb ntxwv, tib tis nyab lawv cov niag nus lawv tiaj los yuav lawv cov nyab lawv siab zoo lawv Huh? No, they talk by themselves and I just looking. Ntshe kuv nyob tom hauj lwm, nws nyuaj siab nws mus los saib. Nim los lwm muab Tab sis cas nej nyob tsaus tsaus ntuj kuv tsis pom kuv niam na. Lub no kab xeeb ces tuaj no, tab sis nej tua nej cov tus ntshiab no leej twg los? Tus ntshiab rov qab zoo peb mam li plig. Rov qab zoo los ua peb niam. Thov Vajtswv zam txim rau peb, peb tsis txoj hlub peb niam ntshiab rau peb los. Vajtswv zam txim rau peb os, peb niam rov qab zoo los peb mam hlub peb niam os. Peb tsis mob plab. And drink, yeah, drink some, I don't know. Lawm, kuv xav tias tsam kuv niam nyob rau qhov kuv niam tsis hlub hlub tsis ua hauj lwm lawm ne. Nws tseem nco qab, nws lub tsho swb nws txawj rub tsho los npog, nws zaum no los nws yeej txawj los khawm, nws txawj khawm paub. Es twb nco li koj es hais lus ces tsis, hais lus tsis teb li lawm ces yog tim dab tsi rau nws lub hlwb mog los? No, nws ua cas os, tau ob peb hnub no nws cia tsis hais lus hlo li, cov yog cas li. Es cas kuv niam cia li hais tsis tau lus, kuv ntshai tsam kuv niam nplaig txhav, tab nplaig txhav los kuv niam nyob rau qhov muag tuaj ntsia peb thiab na, niam qi qhov muag nti xwb. Tab sis ua li neb hais, niam ho tseem txawj txawj khawb tib cev thiab no es yog ua cas ne? Niam, qhov twg niam tseem txawj khawb, niam txawj cev tes los khaws pob ua cog, kuv niam mob sab no kuv niam txawj tig kuv niam rau sab tod no na. Nws twb txawj swb, nws muab tog ncoo rub los tiag nws no, nws twb txawj ua ntawd tab sis hu tsis teb xwb na. Hu pheej tsis teb li, qi qhov muag nti xwb yeej tsis rua muag li no lauj puas yog? Yeej tsis kam rua qhov muag li. Qhov no tsam yog tim dab tsi ne, thov Vajtswv rau mas. Qhov muag los saib kuv ib pliag li ntawd xwb ces kuv tsuas pom kuv niam rua muag hnub ntawd los, dhau ntawd kuv niam yeej tsis rua li. Tua hab ces nws quaj quaj thiab nws no, nws niag kaus hniav khi lawm thiab ces nws yeej tsis teej tua, nws quaj quaj ces nws niag tab phem phem quav thiab ob ntu no nws niag quav muaj ib niag me nyuam dab tsi rau hli no lub noj miv ces yuav yog kuv khwv thiab. Tes ntxawm los tim no mus ua ke lawv tseem tias kuv yog poj Hmoob Mes Kas, tes ntxawm yog poj Hmoob Nplog. Kuv lam nyob Mes Kas xwb os, kuv nyob cov niag teb chaws kub kub vaum vaum li nej ces kuv lam tsis tej ntawd daum daum mos. No yog niam dab laug Ntxoov Thoob os puas yog? Koj puas yog dab laug Ntxoov Thoob? Niam dab laug Ntxoov Thoob thiab dab laug ntawd tuaj saib kuv niam, nag hmo dab laug Nyiaj Npliam tuaj tab sis hnub no ces dab Nyiaj Npliam tsis tuaj. Ces niam dab laug Ntxoov Thoob thiab dab laug Ntxoov Thoob nkawd tuaj saib kuv niam. Ces nkawd ho tsis tuaj pw los tuaj mus los xwb los? Nej nyob qhov twg cov nej tuaj rov qab? Cologne xwb os, tab sis hais tias tuaj yog tsam ntsej muag zov me nyuam ces wb tuaj rov qab xwb no. Cologne npaum deb tsawv sav los. Kuv ntsia nej tuaj Cologne yog tsis deb deb kuj.